Mandithathe ethuba ndibulise ke bazalwane ngegama lenkosi yethu engeyesu Kristu. Uthiya kumfundisi uMjwaco, ndisindisiwe inkosi Yesu yandenzela inceba. Kusekuhle ngeli xesha lokugqibela kwezi ntsuku apho uSathana esebenza ngamandla efuna ukuba abantu bonke baphele esogweni. Eyona nto uSathana alwa ngayo kakhulu ngoku esilwa ivangeli yobungcwele yi-economy. Yabona bazalwane, singazilahla iifiber, sizilahle iilento zamabhlukhwe abantu besifazane, sizilahle iinzipho, sizilahle zonke izinto angazifuni zikaSathana. Kodwa ukuba i-economy isesandleni sikaSathana, loo nto leyo izokwenza ukuthi thina sithi noba sihambile siphinde sibuyele lapha kwizithixo. Eyona nto ebaluleke kakhulu kukuthi masibuyise i-economy. Xa sibuyise i-economy siyibuyisela phi? Ebukumkanini bukaThixo. Haleluya. Uma sibuyisa i-economy siyibuyisele ebukumkanini bukaThixo, siyibuyisa ngoba sisuke wonke umntu abe business minded. Azoba umntu ngoku uyazi ukuthi njengoba ndisindisiwe, ndisindisiwe ndingolunye uhlanga, andisele ndiphinde futhi ndixhomekeke ekuqeshweni ngoba i-employment ayinako ukubuyisa i-economy. Yabona ama-Muslim wona into ayenzayo abone uba makayeke ukuqasha, angena kwii-businesses, and apha ayithathe i-economy yaba kuwo. Yabona bazalwane, if singaba ngcwele silahle yonke izinto zikaSathana, kodwa uba i-economy isesezandleni zikaSathana, somehow sizowa. Yabona kunabafundisi abazi-content creators, they are doing izinto for imali, sinoba sebe-exposa nezinto bangafanele baya-exposa, badestroye ubukumkani bukaThixo for imali, because i-economy ayikho kuthi. Yingakho uyibone umfundisi content creator eveza onke amanyundululu izinto ekufanele uba ziyathandazelwa ecaleni, aveze azise ko-YouTube, azizise lapha ebantwini, so that yena afumane i-views, afumane imali. Haleluya. Kwenzela ishanela yakhe ihambe. Injongo yakhe kukwenza imali, ngokudestroya ubukumkani bukaThixo, kodwa esithi ubuko. Umzekelo, uma ujonga u-Iniqua ngokuba usetyenzisiwe nguThixo, umhlaba wonke wanyakazisa, eveza ivangeli yobungcwele, eveza zonke izinto. Ngoku xa sele ebanjwe nguSathana, uSathana semhlasela, abantu bafumana into yokwenza imali ngaye. Haleluya. Abantu sebefumana ukwenza imali ngenxa yokuba i-economy ayikho sezandleni. Yonke into abazi uba badestroya ubukumkani bukaThixo. Abanye bambiza nge-false prophet, abanye, kodwa izinto ebezithetha zizinto ezizizo, izinto eziguqula abantu, izinto ezisusa abantu esonweni. Abantu besaziwa, abantu bekade vele bekhonza belihlabathi, abanye wabakhupha ehlabathini. Ngoku xa sele ehlaselekile, the very same abantu abasindisiweyo nabantu abafana uba bayameseka, bamxelela, bamthandazisa, bayam-exposa for imali. Bazalwane, if we're going to preach the only holiness and then we neglect the economy part, the gospel must be balanced. There must be
a holiness part, pure holiness, and accompanied by the economy part. Ngoba ukuba thina bazalwane sisaqhubeka sisebenzela ubukumkani bobumnyama ngoba sifuna imali, sizoba ayizuba na value indaba yokukholwa kwethu, ayizuba na value into yokukholwa kwethu. Ngamanye amazwi ke bazalwane, ndifuna abantu singabazalwane sibe kingdom minded, singabikho church minded. Indaba yecawe iphume engqondweni zethu, sibe nobukumkani, sibe sebukumkanini bukaThixo, sibe ngabantu bobukumkani bukaThixo, not abantu abantu becawe, abantu bezinto zecawe, abantu abathetha kakhulu kodwa bebe besupporta bebuilda izikolo zama-Muslim. Yonke into edliwayo ihalaliwe because abantu aba basindisiweyo bona they are bazintshaba, haleluya, benza nantoni obukumkani bukaThixo bayokudestroya engqondweni zabo, banengqondo yecawe, haleluya. Eyona nto ke ebalulekileyo kakhulu, eyona nto ebalulekileyo nendiyifunayo uba mayibe iyenzeka kubazalwane, umzalwane nomzalwane makazazi uba ubhilonga kubukumkani bukaThixo. Angabi nengqondo yecawe, ngoba ingqondo yecawe ayizumsa ndawo. Azi uba ubhilonga kubukumkani bukaThixo. Njengoba ebhilonga ubukumkani bukaThixo, makaqiniseke uba unento ayenzayo ukubuyisela ubukumkani, ubuyisa economy, uyibuyisela ize ebukumkani bukaThixo. Ukuba wena ucinga uba uzophangela ude uyosweleka, ungena business oyenzayo kodwa usindisiwe, yazi uba lapho i-economy uthi mayiqhubeke iba sebukumkanini bobumnyama. Ngoba xa usebukumkani bobumnyama i-economy ine-potential yokususa abantu bakaThixo iba sezirogweni. Njengangoku abantu bazenza amageza la ko-TikTok because bafuna imali. Abantu bayazenza ba-acta ngezinto ezifana, ii-comedians zininzi, kudlalwa ngezwi likaThixo kulabo o-TikTok because kufuna imali. Eyona nto ebalulekileyo kuthi singabazalwane, kufuneka ngoku sibe ne-kingdom, sibe kingdom minded. Uba singafumana nje ibandla labantu abangcwele, noba ngamabandla nje ayi-5 azothi thina injongo yethu kukubuyisa i-economy, siyithathe ezandleni zikaSathane sisa ezandleni zikaThixo. Sazi uba thina siyahlangana, we are forming ii-businesses, siyahlangana siyalima, siyahlangana siyathengisa, siyahlangana siyathunga. Just amabandla nje abe yi-5 ezokwazi uba athathe ubutyebi be-Gentiles abuzise endlini kaThixo, ngoba ithi iBhayibhile ubutyebi bobangakholwayo bulungiselwa amalungisa, but ke ngamalungisa akananto azothatha ngayo obutyebi, haleluya. Ngamanye amazwi ke bazalwane, ndifuna ke siyibambe le nto. Ndifuna nje just if unokwenzeka abazalwane abashumela i-holiness abayi-5, amabandla abayi-5 bakunokwenzeka sizokwazi uba sihlangane sibe zii-allied, sazi uba i-economy ya-fighting, ube economy mayibe kuthi. Uyathunga phaa njengoba uthunga, wazi uba uthunga izinto ezonxitywa ndim. Yonke into oyenzayo ngapha mna ndithenga phaa kuwe, nawe uthenga kum. Sisirculate kanjalo imali yethu. By so doing singakwazi uba siyibuyise i-economy, singathi siphila ngcwele sibe siphinda siyosebenzela amagqirha, siyosebenzela abanye abantu abasebenzela obunye ubukumkani.